Arkadaşlar, burası Karabük Araştırma Hastanesi önü. Ben Birol Kalaycı. Şu anda 2 kere öksürüp yanıma kedi gelecek mi? Çok da yağmur yağıyor şu anda. Bugün pek zannetmiyorum ama inşallah gelir. Çok yağmur yağıyor çünkü. Bakalım gelecek mi? Bugün çok yağmurlu. Aslında bugün denememem lazımdı ama çok yağmur yağıyor bugün ama bakalım. İnşallah gelir. İnşallah gelir. Oo, teşekkürler canım. Canım, hoş geldin. Hoş geldin canım. Hoş geldin. Çok yağmur yağıyor. Ben öksürünce geliyor musun sen? Evet, işte böyle arkadaşlar.